Bismillahirrahmanirrahim. Bəli, dınyo ğədimə xalqonədə qılə bə tolışi yolə mədəniyyət, fərhəng, tarix, ədəbiyyot hestışe. Əçəy 30-minə, dəvardə əsri 30-minə soronədə bənə Zülfüqar Əhmədzadə qılə yolə ictimai xadim, qılə ədəbiyyatşunas, qılə jurnalist və odəm bə, ümumiyyətlə, 30-minə soronədə tolışi məktəb bə, tolışi dərs kitobon bə, hətta dınyo ən yolə yazıçon, yəni ənıvışton əsəron tərcümə bən bə tolışi, nıvıştə bən. Əvon ısən arxivonədə hestin. Zülfüqar Əhmədzadə, Müzəffər Nəsirli, yəni co şairon tolışi ədəbiyyoti, tolışi incəsənəti, tolışi təhsili, qəzet çapi, nəşriyyati, həmə iminə korifeyonədə qıləy bən, çəvonədə əvon, çəvonədə Zülfüqar Əhmədzadə tolışi fərhəngədə, ədəbiyyotədə, incəsənətədə qılə yolə rolış hese, həm dərs kitobon nıvışteyədə, həm lüğəton çap kardeyədə, həm tərcümə ədəbiyyoti bino kardeyədə vey yolə koş qətə. Zülfüqar Əhmədzadə tolış ədəbiyyoti ən yolə korifeyonədə qıləy bə. İntihası əvən 30-minə soron repressiyaku bə kəno mande zınəni. Məvotən ki, ım Ermənistanədə, Ostorədə, mərkəzədə vey yolə vəzifonədə bə, icra hakimiyyətonədə bə, hətta katib ko kardəşe. Amma əv çı repressiyaku dəvarde zınəni. Məsələn, 30-minə, 34-minə sorədə Çelyabinskiku qəhrəmanon kitob baste, çəvon həqqədə yolə əsəron nıvışte, musabiqə bə, bı musabiqədə məhz Zülfüqar Əhmədzadə, Mikayıl Müşfiqi, Rəsul Rza, Səməd Vurğuni, Məmməd Rəhimi, belə yolə şairon, jıqo yolə şairon arədə iminə yerə vırədə vırəş qətə. Demək ki, yolə şaironədə qıləy bə, nufuzinə sənətkonədə qıləy bə, əvon repressiyaku dəvarde zınəni. 36-minə sorədə əvşon qətəşone və bə Sibir sürgünşon kardə, nəhayət, 40-minə soronədə vəfotış kardə. Imrujnə ruj, Xıdo rəhmət bıkə. 1997-minə sorədə ki, mo bə Zülfüqar Əhmədzadə, həmən tolışi fərhəngi yolə sənətko, yolə zoə mubariziku 125 sor dəvardə. Imruj əçəy mubarizi yubiley ruje, əmə qırdə bəmon ənə oyo Rizə ədəbi bədii məclisi uzvon qırdə bən ənə yo, ın dılədə çəmə sipiriş Mir Məhrəmən, Mirzə Balan, deməli, Elvarən, sənətko, mığənni, xanəndə Elvarən, Ədalət, Aqil Ədalətən iştirak kardə. Yo, əmə hırdənon, Çı şeiron Çı Zulfiqar Əhmədzadə şeiron əzbər bəvoten, inşallah. Bı munasibətlə az həmə tolışi ictimaiyyəti Zulfiqar Əhmədzadə isə stipendiya yubiley munasibəti təbrik kardəm. Xıdo bə şımə can sağlığı bıdə.